Damang dainang ninulungan di baga sa tuata Yesus Kristus tapasada maruhatta martang yang mahita. Dibata Jehovah dibata amanami di bagasan uduk do labas ni roha marsoba to do pamu. Jalan bangidu asaho majonjongi roha do pikiran nami dinalaho manang hinatapami. Makuling mahwali Tuhan nungara di hamid tumangin hatam di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hurian di Tuhan atani di bata nama makuling hita di bagasan partikeno dienek maisian buku dua raja-raja bidu 5 mamuka maisian asada maso sa tuai sa propat umahatan di Tuhan rapai utiuk ma di bagasan rohat tabi. Ia sina aman partogi ni parangan ni raja sian ram jelmana sangat do ibana dia do panituanna jalamar mulia situtu ay marhite sian ibana ditupako Jehovah hamonangan tuala ram jala ulu balang natar barita do ibana alai puruon dungi borhat sehali halak ram marokkan marbajoi gabe dibon na sida masyetano Israel sada buru-buru na mekmet dibahen mai gabe sisuruon ni jolma ni sina aman dungi Roma hatana tu soranganna ni diadopan di panorirang na di Samaria tuaki sana paluan na do ibana sian purunay. Dungi Roma sina aman pabotohon baritai tutuan na ninnama. Songonon hata ni buru-buru na siyan tano Israeli. Jadi ni na raja siyan ramma. Atong borhak maho. Hutongos besada surat tu raja siyan Israel. Dungi borhak maibana dibuan hut 10 talenta perak. Do 6.000 sekel sere. Do 10 salinan pakaian na marhaduan. Dungi dipasah masurati tu raja sian Israel. Songonod do hatana. Molasahat suratot tuho. Idama nakusuru do manopotho na posok kusina aman. Asa paluamu ibana sian puruna. Jadi dung dijaha raja sian Israel surati. Diribahi mapakyan na didok. Tung dibatama au terbain au mabunuh do pangulo julma ubahen marsuru raja tuau palu bawai sian puruna dibahani watadda jala idahamu nama na marsisidir do ibana tuau alai dung dibegesi Elisa alat ni dibata naung diribahi raja siat Israel pakyanna disuruh masuruan na tu raja madok tibana buasa tung pola ribahanmu pakyanmu waronian ibana tuau asa tung diboto nadong desada panurirang di Israel. Jadi Roma sina aman mardongan hudana do horetana las mangulun di julu pitu ni jabu ni si Elisa. Dungi disuruh si Elisa masuruan na madok tu ibana. Lama homari di pitu hali di bagasan Jordan. Gabi semuang masibukmu hian tuho jalayas. Jadi tarima sisutu masih na aman mangarutus mardalan hudi dong. Ida mak nahurip pudoruar ibana madapot tonau. Jala jongjong hu majau guar ni Jehovah. Debatana Uhud jamahonon na tangan na tu sahiti lao palon au sian puri dan dumeng kedo sungai abana dot hot parpar akan di Damaskus sian saluhut ayat di Israel dan terbain huroa mari didisi asamalu hilalauku jadi marsyulak maibana mangarutus bardalan piri-pirion situ tu. Dungi Roma jumon akan aposona di dokma ibana. Ali amang tung surahata
na duduk didudukkan panurangi patupamu da patupamu doi lam nuaing ma dung didok tuho mari di mahu asiyas jadi tua ma ibana jala mangukor di bagasan Jordan pitu hali obar tu hata ni halak ni debata jadi semua masibuk na songon sibuk di sadada dana gabe ias ido pajahonna damang dainang na inolonga di bagasan tuata Yesus Kristus moloros ada parsahiton tutonga-tongan di keluarga ta isarana ya na kota manang natahawlongi pasti berusaha dohita mengobati asa malu las harumahiyang hauma jalemar sursur aka dulu lapatana las gabi habis na nasana dong dihita tapatu pado asan mamalu sahib sian pamatang na tahawlongi manang sahib sian pamatang nah hurian ni Tuhan di bagasan turpu jamita nama makulingi hita dia pala partikan sada partogi di hala ram manang hala Arab na marguar sina aman ibana sada partogi na burju jala sada partogi na totong mangale roha tutuan jala ibana sada partogi na marmulia marhite-hite ibana gudang no hamonangan gudang no hakkahinauli na pinatupa di ibana tu raja sian manang tu hutana damang dainam alenang pesada partogi ibana marsahib puruon manang molo di bahasa Indonesia didokon penyakit kusta sada sahid nama sai borat obatan bahkan di sada negeri ram dak adung nabui na mangobati ibana alhe berusaha do nasida termasuk maka partogi raja ram do akan nama kaulung ibana bohado asal malum sahib puru natu ibana tarbegema manang dipakulingi sada hatuban perempuan hatuban di julmana madok ko pasahaton ia sahala na poso di debatan adong di Samaria budu pamalum sahib baritaw sa sitong na barita las ni roha baritaw sa sitong na barita pagkirimo na mangulo odo na diiki borhak masih na aman tu Israel manang tu Samaria di siala puasa di siala di hapor siya ibana do ya hata ni parempuan hatoban nai ido parhitia nang pamalum sahih sen pamatang di ibana marhite-hite raja ram borak maibana tuhuta Israel ditopot ibana maraja Israel alai raja Israel gabe tarot tokong gabe babia gabe dietong raja Israel do idal di raja ram nanang patupang empat borangan parbusuan di siala di hapor syai raja Israel dang marfaso ibana pamalumpon pola diribahi bajuna pola marsak situ tu ibana alai sahat do baritai tu si Elisa dung sahat barita tu si Elisa disuruh masih na amana saroma nopo si Elisa jala di bagasan pikiran ni si Naaman si Elisa parhiten di debata ikom makatai secara langsung tu ibana ikom madok malum ma ale asing do sian pikiran di ibana damang dainang ninolongan di bagasan tuata Yesus Kristus parhitean na pinatupa ni si Elisa pamalumpon sahih di si Naaman
dang songon na soma. Pola suharsen roh hado pikiran di sina aman. Buasa ala si Elisa mado iko maridi pitu hali sina aman imatu sungai Jordan. Terjadi perbandingan. Umias do aik na do di Damaskus. Dumengga do aik na utio. Molo dibandingkan dohot aik na do di sungai Jordan. Masak ibana tarimas ibana. Alai totong do porsia ibana nabu ditutu aik iba malupo ibana. Di bagasan haporsia, di bagasan pangoloyo nang pe marsak ngiroha. Mari di masina ama pitu hali. Jela ias ma sahik na puro ni songon dana kulit. Lapatan na malup salu. Nah, damang dahinang nanolongan di bagasan tuata Yesus Kristus. Molo taparwaho jami taon sada proses na begitu luar biasa. Di siala na mangulu do tutu haporsya di sina aman. Mangoloi akahata na poso ni di bata. Di haporsya sina aman do parhitin ni di bata na poso ni di batai ido na pamalupo di bana. Haporsyaw na mangulu na pinatuduhon ni sina aman. Ditinggalon hutana. Ditinggalon ima haulyon na. Ro iba na manopas sa na poso ni di bata. Saluhut nai pataridaw haporsyaw na mangulu. Damang dahinang nanolongan di bagasan tuata Yesus Kristus. Hobbar tu jahan nasa tuhita dia pala partikyanon didok do iman yang menyelamatkan manang haporsya mido na pabalumpo. Buhada tu tuhita manginang di bagasan parngolun. Na pasti gudang do akka sahit nata. Gudang do akka parukilon. Nah, satu hal yang pasti melalui firman ini kita mau diingatkan. Iman yang benar dan bekerja. Manang iman haporsya na peluang. Songodi do haporsya ta di bagasan partikino di jama si sonario. Sina aman dang manada di bata. Sina aman dang ima sian bangsu si pilibeku. Alai di patudon iban haporsya na. Haporsya na mangoloi. Akahata di naposo ni di bata gaya pepabalum ibana. Nah kita pe manginang di bagasan parngolo ni 05. Ikut tapatuduo do haporsyota mangadupi selu nakaparukilon na adu di bagasan mulutta. Sakit naro tu pamatang di sini na aman gabi parukilon na luar biasa doi. Gabi parukilon na pula mabain ibana maninggalon saluhut na utama. Alai paru kilo di ibana sahai di ibanai di pamalu bata. Nah kita pe kosong di domangina. Gudang lo ka paru kilo na tadu. Ado no paru kilo ala naro parsahito tu bagasan pamatang ta. Ado no paru kilo naro parsahito tu akena kota tu na tua tu na tahologi. Ale bohado hita molo marukil di bagasan parngolo non. Olo do pe hita manopot de bata. Manang tahaporsye do pe bahwa debata Yesus Kristus nang paluaw kita boy pamalu sa nakasahito ubar tu hata ni debata doon nang matuita ganut marsada-sada damang dainang haporsyaon ni salu na kajolman na porsya ko di patuduhom may di bagasan ngolo na patupaon haulion ni debata haporsyaon iko ta patuduhom may marhite-hite na tubuh ita manguloy debata molo taolo jala tahaporsya de bata pamalu mo ni de bata do kita. Molo ado kasi taono ta unang tuda pita lao. Unang tu parwaso. Unang tu kapartogi na di portibio. Malay topot tamuna de bata di bagasan molo muna. Roha muna manopok de bata. Tangihop kamuna hata ni de bata haporsya hamuna de bata di bagasan molo muna. Ragam do di patupa de bata. Pamalung akasi taunot tadi bagasan ngoluon jala cara ini dibantai luar biasa. Apapun cara Tuhan
tetapi cara Tuhan itu jauh lebih baik. Sekalipun cara Tuhan itu terkadang tidak logika di dalam kehidupan ini, tetapi cara Tuhan begitu luar biasa. Nah padua namang inang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus hata di Tuhan non naik pengotok kita ganop jol mana porsia ikut olo tumangil hata di Tuhan dan ado haporsia mau nang olo manang hata di Tuhan di bagasan buku di sijab kopis bidu sada ay do sada beda sokonon malabo ni roha mahamma jaro hata nasinua tu bagasan rohamuna na terbaik paluah to dibuna lapatanna ikon malabo ni roha do hita manang hata di debata siapapun dia kita harus mau mendengarkan firman Tuhan. Maka ketika kita mau mendengarkan firman Tuhan, yakin dan percaya Tuhan akan menunjukkan kuasa-Nya. Nah patuluhon namang inang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus marhite-hite hata ni Tuhanon na nidot tuhita gan marsada-sada molokon hapor siya mido na paluahok. Berat ya mangina. Alan hapor siya na paluahok kita. Berat ikutugu mahita makapor siya Tuhan. Dakka por siya dia matatta, dakka por siya dinatatta, dakka por siya dinatuatwatta. Aleha por siya ta na paluahok kita. Ketika kita percaya kepada Kristus, ketika kita percaya kepada keselamatan yang Yesus bawakan, akan terjadi banyak mujizat di dalam kehidupan kita. Maka satu hal yang pasti, supaya kita bisa merasakan mujizat demi mujizat di dalam kehidupan ini, satu hal yang pasti yang diinginkan oleh Tuhan dari kita, percaya kepada Tuhan dengan segenap hatimu, percaya kepada Tuhan dengan segenap kekuatanmu, percaya kepada Tuhan dengan segenap akal budimu. Kita harus mempercayai Tuhan. Apapun yang terjadi di dalam kehidupan, persoalan yang terjadi bukan menjadi alasan kita untuk tidak percaya kepada Tuhan. Paru kilo nata adopi, paru kilo narotu hita gadup marsada-sada, dan iga bedalat tamanguhumi debata, dan iga bedalat pada diri sa debata. Ale paru kilo nata adopi, ikon gabi parihitiat tado mangoloi debata, ikon gabi parihitiat tado manangihon lomoniroha di debata, nanang pasauto di debata di bagasan mulutta. Sina aman di boto ibana adong debata nabuy pamalupon di Samaria. Alim marhite-hite na marut kilibana nasahipo. Nakita ternyata Bapak Ibu yang Tuhan kasih, persoalan terkadang Tuhan izinkan supaya kita lebih mengenal bagaimana kasih Tuhan yang benar nyata, yang benar-benar bekerja di dalam kehidupan kita. Maka jangan pernah engkau pesimis dalam kehidupan, tetap kuat di dalam iman. Sekali lagi firman Tuhan mengatakan kepada kita, imanmu yang menyelamatkanmu. Hapor saya Tuhan, asa dipalua ho, sian selalu akasi tahonon di bagasan olo. Amin martanya kita. Moliate madiho ali Tuhan debata Jehovah. Didenggan di basam di asini roham na toton di lehom itu bagasan olo nami. Gabetaruli hami, marhite-hite hatam dia pala partikenon. Ajari hamile Tuhan asa makangulun hatamon di bagasan ulun nami asalam tugu hapor siya na makapor siya ho nang pigurang akisitaon di bagasan ulun nami sigano pare. Melihat Tuhan di bagasan Kristus Yesus martanya kami tudupamo. Amin. Shalom horas, salam sejahtera ita saluna.